Ezekiel bung 18. Mimal malmoh puakna. Ka kiangah Toupa thu a hong tung nawn hi. Israel gam tungtang a hiai paunak a zat uh bang chihna ahia? Paten grep thuk a ne ua, a tate uh ha a zau hi chih. Kei ka hin bangin Israel ah hiai paunak zat nawn chih na nei kei ding uh chih Toupa Pathian thu pawt ahi. Ngai un, hinna tengteng kei a vek ahi. Pa hinna kei a ahih bangin Tapa hinna leng kei a ahi. Kha khial peuhmah a si ding, himahleh mi diktat a, a siang leh dik ahi a, mun sangte a ne lou a, Israel inkotte milim lam nga sam lou a, numei kizen lou leng naih lou a, kuamah tunga thil hihkhial lou a, leiba mi thil khamna koih pe kik zaw a, kuamah hiamgam a lok lou a, gilkial kiang a nek ding pia a, vuaktang puan silhsak a, a pung delh ding a, leitawisak lou a, a sumpung leng la sam lou a, thil gilou hih dia a khut kidek a, leh mi khial a diktak a vaihawmsak a, ka dan bawlte zui a diktak a hih a, ka vaihawmnate a zuih leh amah mi diktat ahi a, a hing ngei ding chih Toupa Pathian thu pawt ahi. Himahleh aman tapa guktak ching a suan a, sisan suah mi ahi a, hiai bang ahi a, a hih ding zaw pen ahih louh a, a hih ding zaw pen ahih louh a, mun sangte a a nek zawk a, a inveng zi a hih buah a, genthei leh tasamte a simmoh a, a loh a, a khamna koih a piak louh a, milimte lam nga a, thil kihhuai ahi a, a pung delh a, a piak a, a pung a lak leh a hing ding hia, a hing het kei ding, hiai thil kihhuai tengteng ahi ta a, a si ngeingei ding chih, a si ngeingei ding, amah a sisan moh ama tungah a tu ding ahi. Huan ngaiin, tapa na nei tei ta leh a pa thil gilou hihsa tengteng amah a lau a, huchibang a hih teitei louh a, mun sanga a nek louh a, Israel inkote milim lamte a ngat louh a, invengte zi a hih nit louh a, kuamah tunga thil a hihkhelh louh a, khamna koih bangmah a la lou a, kuamah lok lou a, gilkialte nek ding pe zaw a, savuakte a silhsak a, genthei laka a khut a kideksak a, a nou leh a pung la lou a, ka thupiak zang a, ka dan bawlte zui mi ahihleh a pa thulimlouhna ziakin a si kei ding a, a hing zaw ngei ding hi. A pa bel kel khel tak a, mi nuaisiah a, a unaupa hiam gamtak a a sual a, a mite laka thil hoihlou a hih ziakin ngaiin, a thulimlouhna ziakin a si ding hi. Himahleh bangziaka a tapa in a pa thulimlouhna thuak lou ding na chi nak uh? Tapa in dan a zuih a, thil kizen ahi a, ka dan bawl tengteng a zuih a, a hih lai leh a hing ngeingei ding hi. Kha khial a si ding, tapa in a pa thulimlouhna a thuak kei ding a, pa in leng tapa thulimlouhna a thuak sam kei ding. Mi diktat diktatna amahmah tungah a om ding, mi gilou gitlouhna amahmah tungah a om ding hi. Himahleh mi gilou in a khelhna hih tengteng a lehngatsan a, ka dan bawlte a zuih a, dan zui a thil diktat a hih leh a hing ngei ding a, a si kei ding. Tatlekna na hihsa theihsak ahi ta kei ding. A na hihsa a diktatna ah a hing ding. Mi gilou sihna a kipahna ka nei ahia, a lampite a lehngatsan a, a hong hin ding chih louh ngal, chih Toupa Pathian thu pawt ahi. Himahleh mi diktatin a diktatna lampi a lehngatsan a, thulimlouhna ahi a, mi giloute hih bang zel a, thil kihhuaite ahi a, ahihin a hing dia hia? A thil diktat hihsa bang peuh leng theih gige ahi nawn ta kei ding a, a tatlekna hih ah leh a khelhna hih ah huai mahmah ah a si ding hi. Hinapiin Toupa hihdan a kibang gige kei hi, na chi sek uh. Israel inkote aw, ngai un, ka hihdan a kibang gige kei maw? Na hihdan uh a kibang gige zaw ahi kei maw? Mi diktatin a diktatnate a lehngatsan a, a thulimlouhnate a hih leh huai ah a si ding a, thulimlouhna ahi a, a si ding. Huailou leng mi gilou in a khelhna a hihsate a lehngatsan a, dan a zuih a, thil diktat a hih leh a hinna a humbit ding. A kingaihtuah a, a tatlekna a, a hihsa tengteng a lehngatsan ziakin a hing ngei ding, a si kei ding hi. Hinapiin Israel inkoten Toupa hihdan a kibang gige kei, a chi uhi. Aw Israel inkote aw, ka hihdante kibang gige ahi zaw kei maw? Huaiziakin aw Israel inkote aw, michih noumau hihdan bang zelin vai ka hon hawmsak ding, chih Toupa Pathian thupawt ahi. Kihei unla, na tatlekna tengteng uh leh ngatsan un. Huchibangin thulimlouhna na puksiatna uh ahi kei ding hi. Na tatlekna tengteng uh, na tatlek sate uh paimang vek unla, lungtang thak leh lungsim thak kibawl un. Israel inkote aw, bangziaka si ding na hi ua? Mi sihna ah kipahna mahmah ka nei kei, chih Toupa Pathian thupawt ahi. Huaiziakin kihei unla, hing un.